taga bukid, di ka lang og syudad kay mga pobre man, pero ako di gid ko mula og bukid kay gwapa ko nya sexy ko ug di ko ganahan og makagidang ko didto. Taga bukid di ka pod og syudad, yaks ka nga luod ninyo taga bukid oy. Bleh! Kahilas! Taga bukid! Kampukira pa yan mo tay! Nakasiyop ka te! Nakasiyop kag sa kadusin ng katol! O di ba ka nakasiyop kag tayubong? Tanawa ko na ni mong background! Di akahoy! Syudad na! Pusan tayo ng tikarong makamata kasi mong ko! Syudad bitaw! Kadagang kaoy ni mong likod! Nya, taga-syudad ka! Wa man ganing kakatimanan ni mong mga libag mong buni nagmapamapanan na sa mong lawas! Patiman na na! Di na ba na madutlan og liha og di steel wool? Grinder na ni kailangan na! Maron mo sinaw na yung mga libag, mga buning na sa mong lawas. Ugwa pa ko na yung taga-bukid. Kakaon ka kag mga gulay, prutas, humay, mais, o guban pa mga lagot man. Hilas ba yan ni mo, te? Nagdagway naman, brad, amo. Kasapot mo sa kagaray, ha? Na!